Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasayaat mo't na nakasangpot ka, Leo Barok. Itay pa'y nga ururayon ka. Oh, apay ka din na Luisa. Ada ka din ang patig nga ibagayo? Ala, at tugaw ka pa'y. Iti kasta, makapagsarita ta na imbag. Oh, aday ta. Anda ka diti bagayo? Barok, itataawanan dagiti dadakkel mo. Maawanan kami kadimot tan iti trabaho. Anya? Saan, nana? Apay kumamat amaawanan kayo iti trabaho. Da kayon ti kadkadwami dito'y balay. Sipon ubingak. Isungawan ti pagdanagan nyo. Ay na, agyaman ak, Barok. Gaputa kayat na kami lata kadwayo diti balayo. Itataawanan dagiti dadakkel ko. Siya akong ti mangimaton iti restaurant anapanawan da. Iso ada kayo lakuman ti makaamo dito'y balay, nanay. Layo ka na. Talagang samat a kinarirmon ti ag negosyo Agasam, makumikom ka una iti restaurant na panawan day di papam. Masapol at talaga ama asikaso ti restaurant, Uncle Ronaldo. Sayang met no mabaybayan. Ken maysa, awan mo ti sabali amang imaton dito no di siya klaeng. Ang kita mata, amangan mat no saan kan agal aliwaksay, gapo iti kinabisim iti trabaho. Masapol mat nga agrelax ka sa paminsan. Ano kayat mo? Mapantay ti kasangay ti may sagayem ko itong Sabado. En grande ti selebrasyon. Gaputa kasubsublina dito Pilipinas. Ken nakuna na pa'y, nganda ka no live band. Magitan to, Uncle. Amangan ngamin no adapay asikaswak itong Sabado. Saan mat siguro nga agmalmalam day tang asikaswam no bilang. Sana bale? Tay tulod kanto nga gawid di balayo. Kaya't yun sala nga makita ni Nana Luisa ket, Uncle. Sige man lang yan. Sukunan na karod inton Sabado iti balay mi. Iti kasta, saan kon nga itugot tilugan ko ama paniti kasangay ti gayem yo. Anya ti kunam, Barok. Aw-awisan na ka ni uncle mo amapan iti kasangay ti gayem na. Wala na. Iso ama sapak nga agsara iti restaurant. Tasukunan na kano ni Uncle Ronaldo dito'y balay. Ay, sige nga, Rod. Aganad kayo iti papanan nyo. Kundi ka kumaagbartat, Leo. Narigatan. Amang ano anya pa iti mapasamak kada kayo iti panagawid yo. Wala na. Di ka agdanag. Saan ka talaga ngagbartek? Oh, anya nga ka na kan. Magustuhan ka di matlaang dito'y. Wala, Uncle. Talaga mat abongga ti selebrasyon ti gayem yo, Ay katun Tado ti kwartana ang nagsubli dito'y pagilyan tayo. Apayin ka na kan? Napauli magkamat. Asino tikit kita, Kuang ka. Jay babae nga kang kanta. Nagmayat ti boses na. Kan, napintas. Ne. Main love kan samet na di na oras ka na kan. Di kayo natagari, Uncle. Mga nadapay makangit kada kayo. Mabit lang, Mapanak mangala iti kanen tayo. Tani, mabisin ako, Ay na, agyaman nak. Nalpas matlangan tigig tayo itarabi. Uwan nga, Rod. Makaina na tayo matlangan. Maalang nga din, isimpa tayong dagiti gamit tayo. Iti kasta, makaawid tayo adagusan. Tani, rabi iuna yan. Oh, Amanda. Pay nga uli magkalata ditan. Itay kami pay nga agsarsarita ka ni Yani. Ngam di ka matmatimtimag. Awan, kas lang aming jakla kayat ti agawid ije balay mi. Sigurado ang ma-stress ak tulaang no sumangpit ak ijay. Ay na, di ka nga unay agpanunot tapno saan ka ma-stress. Malakit din, tulungan na kami langan na mangisimpa kadagiti gamit tayo. Saan atila sumsumrek di ta panunot mo. Sa dino man ang tinagkapwam, Amanda. Itay pay nga urayan da ka, kan ni papam. Tada na patag nga ibagamikan ka. Adda na panan mi agig kadagiti kakadwak mama. Iso an naladawak ang nagawid. Anya, saan ka di nga imbagakan ka nga isardang mon timapan iti kakasta nga event? Awan ti maganap mo iti panagkanta. Saan ka bumaknang? Tuday ta panagkanta ti araramidam. Taanya ti kayat yu mama. Makikanlay saak iti kayat yu alalaki ang para kanya. Ulitak nga ibaga kada kayo.
yak kayat ti makikalay sa iti tao asaan ko nga ay ayatan, gapulaang iti kwarta. Saan na mabalin? Masapola pa ikalaysa ka iti anak ti kayami kan ni papam. Iti kasta. Adadapay apumigsa ti negosyo tayo. Kasano da ito yan, Arturo? Sana kaya ti anak ta tinapanunot ta solusyon ti problema iti negosyo. Aniya, sana mabalin, Regina. Naske na makumbinsir ta ni Amanda. Apay kalay sa kini Robert nga anak da amigo Wancho ken amiga Rita. Iti kasta, sana malugi ti negosyo ta. Bayam, tagasaritak to. Ngam, Arturo, amangan mo't no agribel ti anak ta iti day tangaramidam. Awan ka din na talaga ti sabalya pamuspusan iti day ti aparikot ta. Dahito'y lang ti amo kapamuspusan iti parikot ta, Regina. No sana kayat ti anak ta ti agtungpal iti pagayatan ta. Lipatak laengan nga anak ko. Leo Barok, mapan ka din iti restaurant. Wenana, apay ka di? Kaya't ko kumati sumurot kan ka. Iti kasta, makaaliwak sayak mo't. Kanayon lang aminin adito'y balay ti ayan ko. Makaliwaksay? Wenno? Adala kayat yung makita, nana. Ha? Anya, ay na, aday ta ka manen Barok. So tilandak manen ako nak. Apay, nana. Awan mo't timading ngayong bagak, Yan may sa. Awan mo't dakas na. Nusungbatan nyo ti ayat nga idat-daton ni Uncle Ronaldo kada kayo. Gapotagpada kayo mata single. Ay, sika talaga. Nalama pantakit din. Ang mga noadun ti customer nga agur-uray ije restaurant. Nasaya at mat, tanapanunot mo tinagpasyar dito yung restaurant Daleo, Luisa. Tawan mo tinaskan ama aramid ije balay. Iso pinilit ko ni Leo asumurutak ditoy. Imbaglaangan ta pinalubusan na. No kasta ka, Rod, makapagsarita ta na imbag. Luisa, kayat ko la kumadamagan. No, adda ka dinamnamak di tapusom. Ha? Ay, agtal na ka man, Ronaldo. Ano anya la di tanti maibagbagam? Apay, awan mo't dakas na, no bilang tagayan ayat ta. Gaputa single tamad nga agpadpada. Tapno ibagakken ka. Awan plano ka makiasawa. Gaputa jak kaya timadaan iti sakit ti ulo. Iso ano siyak ti sika? Isardan mo ti agdaton kanya. Gaputa awan tumot lahaeng ti maganab mo. Amanda iha, agsagana kayong bigat. Mapantayo iti ayan ti gayem ko. Sa anak ama ka umay, papa. Ada schedule ko agig inton bigat. Iso ada kayo laangan ti mapan. Talaga ka di, nga wan bibiyang mo iti negosyo tayo, nga uray malugi. Iha, panunutam lang nga na para kan kada ito'y nga aramiden mi kini mamam. Para kanyak. Wano para lang itibukod yung apagsayaatan, papa. Dahil tangamin tirigat na kada kayo. Saan yung amo panunutan tirik na? Awan ti karbangam amang ibaga kaniyak iti kasta. Tapno amam, pagsaya atam ti pampanunutan mi. Numakiasawa ka iti anak ti kayem mi. Agbalinto anasaya ti biyag mo. Kang runaan na, adadapay adumuras ti negosyo tayo. Iso amasapula tong palam ti kayat mi mapasamag. Tano saan? Lipaten da kalaengen nga anak mi. Arturo, nakita ti panang tungpam iti anak ta. Unay kabutan. Apay mo takas dyan naramid mo. Rumbang lang kan kuha na tayo jay. Agasam, nagturad kit dinamang sungbat kaniyak. Kasano no agrebelde ti anak ta? Katanya pa iti mapanunot lang nga aramitan. Makamumatan iti biyag na. Pampanunutan talang arudan ti pagsayaatan na. Kas jay pa iti aramidan na. Natangkan kit di ti ulo day jay nga anak mo. Itayang pa dito lugar ngayon baga ni Sander ang pagsasarakan mi. Apay nga tangawan pa ni Amanda. Saan nga ta makaumay? Imposible. Kuna namat ang makaumay ka, no? Speaking, isun ti umawawag. Song batak ti awag na.
Hello, Amanda. Sa dinon ti ayan mo? Itay pa'y nga urayan ka dito'y lugar nga imbaga ni Sander. Umaya ko niya ni. Imawag lang. Tadamagak ko man, mabalin ama kiturog ak pala iti balayo inton malpastigig tayo. Mabalin apay kit din asaan. Sige nga Rod, agyaman na ka. Urayan nak kita. O sige nga Rod, bye. Itatadakan, mabalin ka di nga istoryaam, no anya talaga ti mapaspasamak ken ka, Amanda. Ay nasyak ti madandanagan para ken ka. Hoy, ti sungbat mo ti ururayag, saan aday ta panagsinnaay mo? Abay, talaga ka di nga ipilit dagiti dadakkel mo, makiasawa ka iti anak ti gayem da abak nang? Daita nga Rod yani. Pangasim, friend. Tulungan na. Jakpay kaya ti makiasawa. Adupay ti arap ang ap ko iti biyag. Anya? Takasano ka nga ro da matulungan, friend? Lumabalin, ijayak pay lang ang balayo. Uray no iti pagbiit na ang. Uray day talaang ti maitulong mo kanya, friend. Leo, kumanda ni gaya man ti kasangay mo. Wen nga rod, Uncle. Iso na lang. Tasan ko nga mo, no adan to pas ka na mapasamak. Ay ket, agpapaskan ka. Awisim dagiti agtrabaho iti restaurant yo. Mabalin matlat, Uncle. Ken kayat ko kumanga adan to mat live band iti kasangay ko. No kayat mo, tilangan banda nga inala ti gayam ko hindi nagpapaskan. Damagat ti contact number da. Iti kasta, may schedule adagos. Ay, sige man nga rod, Uncle. Ket sapay la ko ma. Tati bukalista ket di babaya nakita ta idi pasken. Talaga sa bali ti tama kan kati babaya bukalista daydi abanda. Ay, isumat lagayam akayat mong adan tumat live band intong kasangay mo. Apay ngay, Arturo. Rabiin, ngamawan pay ni Amanda. Saan ko mo't makontak ti cellphone na? Gaputan na ka-off. Aniya, talaga subsubukan nakdayang anak mo. Ala, awagan manen. Sapay inton bigatan ti papantayo itayan ta Robert. Anya lang ti makunada ka tayo. Dayto yan ti bagbagakan ka. Kasano no nagtalaw ti anak ka? Kat saan nga agsubli? Anya lang nga ti pagbanagan ti biyag na. Mabalin ka ti Regina. Di kagbalin nga OA. Awagam kid din ti anak ta. Kat pagawid mo dito'y balay. Oh, friend. Anya pa'y lang ti aramidam dito yung Rabiin, umay kan na maturugtan. Nakasaganan ti sila na pagturugam. Umuna ka lang na maturog, friend. Sa anak pa ang makaturog. Pampanunutam ka di dagiti danakkel mo? Uno, kayat mo ti agawid, ija balayo. Saan? Jak kaya ti agawid ijabalay mi. Amom ka di yani. Pampanunutak pa lang ang ajak matungpal dagiti arapa ako. Kasla madip-depress ako. Apay nga minakasta ti adda iti panunot mo. Di ka nga minagbalin na negatibo Talaga ang madepress ka no kasta. Saan laday ta? Madadaal pa iti kinapintas mo. Ala, sumrektan. Iti kasta, makainanakan, friend. Wanya Regina, nawagam ka di matlaang ni Amanda. Saan pa'y? Namin anon nga inawag kiti cellphone number na. Nga magre-ring laang, saan naapulos sa sungbatan. Talaga abisit dayjeng anak mo. Iti kanito asaan pa'y la sumangpet di balay. Kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jak itulok ang malugi ti negosyo. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Wanya Regina, nawagam ka di matlaang ni Amanda. Saan pa'y? Namin anon nga inawag kiti cellphone number na. Nga magre-ring laang, sana pulos sa sumungbat. Talaga abuisit dayjeng anak mo. Iti kanito asa na sumangpet dito'y balay. Kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jak itulo ka malugi ti negosyo. Ngam kasanon no saan lata sumurot ka data. Awanin ti adu pa asaw.
Basta uyugan na kamapan iti balay, ti kayem na. O, Amanda friend, iawat mo kanyak ti daddo maanagatang tayo dya market. Siya kung timang bitbit. Amangan numarigatan ka. Saan, friend? Kabailak mat. Total, asidag mat ti balayo. Sigurado ka. Amok ngamin asan ka na iruam itinadagsan na trabaho. Gaputabak ng kagat nga ron. Sikamat. Saan mat aga po tabak ng ti pamilya nagtauta. Kit saan ko na masurusuro dagiti trabaho. Saan pa'y mat anala daw ti amin. Tapno mairuam ko ti bagik iti day taabanag. Sa bagay matkit di ah. Amom friend, bilibak matkan ka. Saan ka akas kadagiti daddo mga anak tibak na nga mata pobre. Kan nakasimsimple ka. Saan ka naisam itinginginaan nga alahas. Kan no anya pa'y dita. Gaputa simple lang mat ti kayat ko abiyag no bilang. Amo mata no anya ti arapaap ko. Saan ka di? Kayat ko ti agbalin a singer. Kan composer. Kat no mapasamak taytan. Agsurat akto pa iti kanta amang tadadal kan liwliwa iti asino man amakangag. Ay na, matungpal day tang arapaap mo gayam. Basta lakit di nagagat ka sumursurot iti banda. Mapasamak tumatla ang day tang arapaap mo iti biyang. Leo Barok, inton umay alawas gaya man ti kasangay mo. Anya nga iti planom. Addan to paskan dito'y balay, nana. Maawis amin dagiti trabahador iti restaurant. Ken addan to live band. Live band? Ne, itamat pa yakayat mo ti mangala iti banda iti kasangay mo. Sigud matasaan ka anaisam iti kakasta abanag. Nagustuak namin ti nag-perform a banda idi inawis nak ni Uncle Ronaldo. Iti paskan ti gayam na. Iso aday jay. Napanunot ko, ngayon kasangay ko. Ayabak day jay a banda. Nala, makamu ka nga rod, Barok. Sigurado ang naragsakto ti kasangay mo. Gaputa adda live band. Wala na. Ken ad-addan to pa anaragsak. Gaputa makitak to manen diyan na pintas a bokalista ti banda nga umay ditoy. Mag-iba ka ng landa. Wow! Talaga ang nagmayat ti panagkantam iti dayta, gayam. Talaga mat a feel na feel mo. Adda ka mat gayam di taya ni. Paborito namin day ta kanta. Kan nagmayat namin ti lyrics na. Pudno dayta. Kan bagay mo talaga ti old song a kantaan. Kuma, agbalinak tumat akas kini kurita. Tinagkanta iti kankanta akitay. Gaputa kayat kumat ti agsurat iti inspirational songs. Iso adi ka kumaagsardeng iti panagkantam gayam. Uray pa'y no saan da ka suportaran dagiti dadakkel mo. Adda kami laang dito'y para ken ka. Mamati kami kani Sander iti kabaalam. Oh, speaking of Sander, iso ti umawawag iti cellphone ko. Mabit lang ha, tasong batak ti awag na. Hello, Yani. Oh, Sander, nakaawag ka man. Wan, mawagak. Kay bagak lang. Nga adagig tayo into no may alawas. Nagustuhan nga minti may sa dimar ay iti kasangay ti performance tayo idi. Iso aday jay. Datayo ka no ti kayat nang ag-perform inton kasangay na. Kasta ka di? O sige nga, Rod. Ibagak adagos da iti ka ni Amanda. Iti kasta, may sagana may dagiti kanta para itigig tayo. Okay nga, Rod. Bye! Anya ti bagbagayo itay, Uncle? Pasensya kayo na. Adda ngamin ar-aramidag itay. Isu asaan ko unay anangag ti bagbagayo. Tikunak, naawag akong ti banda nga ag-perform itong kasangay mo. Isungawanan ti parikot. Gapo, tanakasaganan ti amin. Kasta ka di? Agyaman ak ititulong yo, Uncle. Awan anyaman na kaanakan. Sayang laeng. Gaputa saan ang maimatangan nang itinadakal mo ti panagkasangay mo. Dahito iti umuna akasangay mo nga awan da nga agpadpada. Win nga rod, Uncle. Anya nga rod ngay. Talaga akas tatibiyag. Sigurado ang naragsakan da mamakan papa. Iti ayan da ita. Gaputasan da na marigatan. Awanan ti sakit amarik nada. Manunalawas asaan na nagaw-awid ni Amanda. Oh. Nuapay mo't ngamin, asaan na akayat ti paikalay sa iti anak ti kayo, iabak nang. Mas pilyan nakit din ti agbali na singer. Wano sumali iti banda.
Tinasayaat. Padasat manin nga awagan ti cellphone na. Barang sungbatan nan, ti awag ko. Hoy, Amanda. Itay pa nga agriring ti cellphone mo. Sigurado adag iti dadakkel mo ti umawawag. Hey, bayam laang no agkaraawag dayani. Sigurado apagawiden daklaang iti balay. Oh, kada no pagawidin da ka di agawid kan. Anya nga iti amom, ang mga nusanda kan apilitan ang makikalay sa iti anak ti gayem na. Jakpat yan nga aramidan da dayta. Amamok da mamakan papa. Nuan niya timbagada, iso ti masurot. Sa anak ang mabalin ako muntra. Ay, anyan ti biyag mo gayem. Baknang kayo nga agpaiso. Ngamsaan ka mat anaragsak. Gapumat lang iti aramid ti mismo at dadakkel mo. Sipod ubingat. Kanayo naklatan apas pasurot iti amin na pagayatan da. Angam itataadan nakam ko. Kan kabaala kong tagdesisyon. Masapul matan nga agdesisyon para iti bagay. Oo niya, Yani, Amanda. Nakasagana kayo ka din para itikig tayo. Wen Sander. Ay na, talaga aswerte ti banda tayo kani Amanda. Agasam, Sander. Sipod nagkakadwa tayo kada Amanda. Nagsasarunod tigig tayo. Pudnot ako nam, Yani. Kasano? Napintas mo't ngamin tigayam ta. Saan laday ta? Ha? Nagmayat pa'y titimak na. Pasablugan nakmanan Sander. Pudnomat nga minti ko na ni Sander, Amanda. Talaga ang nagmayat, di pa naggantam. Wenen. Kit agyaman nak iti pa nga presaryo iti boses ko. Regina, apaman na malpas ti trabaho kay opisina intun bigat. Mapantay ti balay ti gayam ni Amanda. Anya? Masapol nga agsublin dito iti anak mo. Iti kasta, mapagsaritaan tayon ti may papan iti panagkalaysada kini Robert. Ha, sana mabalin at kayat nalatan ti masursurot. No bilang mapasubli ta dito iti anak ta. Pangasim ta di mo kumadangran. Kasarita ta kumana sayaat. Anya nga iti ammom. No iti day ta nga aramidon ta. Kat umanugot iti kayat ta. Jak maikari, ajak madangran ti anak mo, nusukirin na ti kayat ko. Naragsak ka pa nagkasangay mo, Leo. Agyaman na, Nana Luisa. Ay na, kasla kaano laang ili umilra. Ita, barukan. Kat sigurado nga iti saan nga agbayag. Mga sawa kan, baro. Inanamet. Kasano ko mga asawa kat awan pa'y nobya. Mangsapol kan iti babae nga ayatem. Kat ikalay sam adagos, apaman asumbatan na ka. Iti kasta, addan tumanen maladaga nga awawir ko. Madanon to kadilat taday tagon daway. Di kay agapura. Gaputa ubingak pa'y. 30 pa'y lang. Ngam barok. Addakan iti husto nga edad. Iso mabalikon ti mga sawa. Kaya't ko pa'y ti agaywan iti agbalin to nga anak yu iti asawa. Kabayatan anapig saak pa'y. Wen ka di. Mabit lang Asit gat ti leader ti banda. Tadamagat, numano ti bayada kadakwada. Agyaman kami unay iti panangimbitaryo kada kami. Nagtukar iti kasangayo, sir. Anya itayan tinagan yo? Layo tinagan ko. Oh, Sir Leo. Syakmot ni Sander. Kat dagito yung kakadwak. Daman da kanya ni. Naragsak ka pa nagkasangayo, Sir Leo. Naragsak pa ng kasangayo, sir. Agyaman nak. Awan gayam. Nagmayat ti panagkantam, Miss Amanda. Nagmayat adangdanggan ti boses mo. Agyaman nak, sir. Katangay magustuak ti serbisyo yo. Ikang kayo ititip. Ay na. Pagyamanan mila unay, Sir Leo. Leo, adadadlaw ko kun kaitay. Kabayatan ti panakisaritam kadagiti miyembro ti banda. Anya day tanan Kasta unay, ti panang mat-mat-mat mo iti napintas a babae. Tay nalaing ako manta. Da kayo talaga nana. No anya la di tanti madmadlaw yo. Ibagaman kanyak ti podno barok. Kurso na dam jay babae a napintasan niya. Oh, apa yun? Kit-kitain at matlatan barok. Awan dakas na, nagkurso na kakan kwa na. Panagkunak kat balasang pailaang.
Kat no bilang tagkita kayo manan, padasem adawatan ti cellphone number na. Iti kasta, adanton kasarsaritam. Saan la puro trabaho ti in-into na ram. Ay, sayang. Sayang talaga. O, tanya ti sayang. Sa anak man laan nakapagpapicture kini Sir Leo. Anya? Uy, masaya siya ngayon. Amom gayam. Italamanan ang makitak ti panagisam mo. Kan madlaw anaragsak ka. Diyak man ang muno apay kastoy ti marikrik na kita. Talaga nga inspirado aksika. Ay na, kuma, kanayon ka akas ta Amanda. Naragsak kan nakaisam. Gamin, ad-adda arumwar ti kinapintas mo. Anda ko siya nagsardang iti batog. Asino nga tamot ti nga ilim. Mabit lang mapan ko kitaan no asino ti dimtang. Naimbag nga oras yo, Ma'am Regina, Sir Arturo. Nakaumay kayo man dito'y balay mi. Ada ka di gagara yo? Imay kami dito, oya. Tapno sa kunan mi ni Amanda. Ammo mi nga da dito iti anak mi. Ha? Irwar mo ti anak mi, no di mo kayat nga giskandalo kami iti mismo abalayo. Sika amamirmiraon. Mama, Papa, saan ang masapul nga agiskandalo ka? Aba, Gaputa sumuro takmat kada kayo iti panagawid yu iyabanay. Ha! Nasayad mata sumurot ka kada kami. Ala, amundag iti gargaret mo. Taagawid tayon. Talaga nataggan ti ulo man niya. Talaga saan na kami adenggan? Saan mo ka diya maawatan timbaga, ha? Masapol ang kalaysa ka ni Robert. Tapno saan ang malugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di ang maawatan tiriknak, Papa? Kinunakmat tanadyak pa'y kaya ti makiasawa. Gaputa adupay ti arapap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki akayat yo para kanya. Ngam ipilit yun at tati kayat yo makikalay sa akin ni Robert. Bagiyo lang tamuyo panunutan. Selfish kayo, Papa! Talaga nga wan sirbim nga naga. No apay mat ngamin asikapay la tinagbalin nga anak me. Angem uray di mo kaya ti paikalay sa akin ni Robert. Awan ti maramidam. Aging nga da ka iti poder ni. Da kami nagtati masurot. Kat awan karbengam amang sukir kada kami. Talaga natangken ti ulom. Talaga ka di asaan na kami adenggan kini mamam. Saan mo ka di amawatan ti magag? Masapula makikalay sa ka ni Robert. Tapno saan amalugi ti negosyo tayo? Saan nyo ka di ang maawatan tiriknak, Papa? Kinunakmat na nandiyak pa'y kaya ti makiasawa. Gaputado pa'y ti arapap ko iti biyag. Kan may saan kumat ngay ayatan ti lalaki akayat yo para kanya. Ngam ipilit yun at tati kayat yo makikalay sak. Bagyo lang tamoy panunutan. Selfish kayo, Papa. Talaga nga wan sirbim nga naga. No apay mo't nga minasikapay la tinagbalin nga anak me. Ngam uray di mo kayat ti paikalay sa kini Robert. Awan maramidam. Aging ka nga dagay ti poder me. Da kami latta ti masurot. Kat awan karbangam amang sukir kada kami. Kumusta nga ni Amanda? Ay na, mananagan ako niti kasasaad na. Sapay jak mat makontak ti cellphone na. No apay mat kami nakasjay dagiti dadakkel na. Tinasayaat, mapanak iti ayan ni Sander. Istorya at tinapasamak kan ni Amanda. At datayon dito'y balay da Robert. Saya atem titigtignay mo, Amanda. Ket di ka agarami diti pa kay babainan tayo. Iha, umisam ka ba't Saan ang mabalin na kami suot kalatan? Masapul na pintas ka iti matang ni Robert. Naimbag nga oras yo, Tita Regina, Tito Arturo. Kastamat kan ka, Robert. Ay na. Nagtaer ka matan iti dayta pormam. At adda magustuhan na ka ti anak mi. Saan ka di, Amanda, iha? Hay, Amanda. Apay nakaululimat ka?
Pasensya mo ni Amanda. Adala ngamin parikot na, isuasan agsasao. Umunod tayo, Tita Balay. Tapno makita na kayo mat, namami kang daddy. Itaman pa yan nakaumay ka dito dagus ko, Yani. Kana pa'y akaslak, problemado ka. Oh, ada ka di na pasama ka, Madi. Sander, napandagi ti dadakkel ni Amanda ijabalay. Kat, Imay na sinuko ni Amanda. Kat ita, jak matan makontak ti cellphone na. anya, ni. Apay ngay, inala nga tadagi ti dadakkel na ti cellphone na. Dayta ti jak ammo. Amangan mat no inaladan ah. Padasam tumanin nga awagan. Tabarang sungbatan ng tiawag mo. Nagdakla talaga na iti balayo, Robert. Nagpintas ti design na. Kan talaga ang inginaan dagiti display yo. Dagita ngamin ti pag-ayat ni Mami, Tita Regina. Dagiti nagningi na display. Kat no bilang tagasawa kami ton kani Amanda, sigurado nga umaduntupay dagiti display dito'y salas. Sa anak ang naasam kadagiti agkakangina a display. Wala niya pwede ta. Gaputa simple lang ang matibiyag ang kayat ko na bilang. Sige. Panawan kayo pa'y laang dito'y salas, tamapanak biit di tarwara. Agsarsarita kayo ato Ay na, naggasatak maten. Gaputan na pintas ti agbalinto nga sawag, Amanda. Di nag-arak open, Robert. Gaputa saan tamat nga agayan-ayan. Tapno ibagakan ka. Saan ka nga ayatan? Napilitan na lang nga may dito'y gapo kadagiti dadakkel ko. Amok matas anak ngay ayatan. Gaputagayem lang ti pangibilbilanam kanyak, sipod pa'y. Angam, ay ayatan ka unay, Amanda. Kat aramidag ti amin, tapno maibawing laang tirik ng kanyak. Kan maysa, awanan ti maaramidam. Gaputa siyak ti kayat damama, kan papam, aparakan ka. Dito'y talangan na restaurant amangan Yani. Naibos niya minti abasto kaya dagus ko. Jak pa'y masangot ag grocery. Agyaman ang iti panangilibrem kanyak, Sander. Sayang, gaputawan dito ni Amanda. Sapay pag-aayat na, dagiti makmakan anak kadasar. Yani, Sunday, nasayat man ta nakaumay kayo dito restaurant. Oh, Sir Leo, na kayong matgayam. Nag-order kayo kadin iti kanan nyo. Ibagayo lang no niya ti kayat yun. Ta iso ti paisaganak. Ha? No kasta. Da kayo gayam ti mangimatmaton iti daytoy a restaurant, sir? Kinapudno na. Kukuha mi dito a restaurant. Oh, Siya kung ti mangimatmaton. Sipod pimusay dagiti dadakkel ko. No kayat yo, ipasyar kayo iti balay. No saan kayo abisi. Iti kasta, maam-amuyo mat ni Nana Luisa. Ti imbilang kon nga inak. Nasaya at mata nagtungpal kay tibilin mi, Amanda. Katangay na pagsasaritaan ng timay papan iti kalaysayo kini Robert. Agsagana kan, gaputay dayton balay dati pagyanam. Naragsak kayo met siguron, Papa. Mama, gaputa tinungpal kon ti pagayatan nyo. Ti makikalay sa at iti lalaki asaan ko met nga iayatan. iha? Padunutom langan, para iti pagsaya tam ti kastoy nga inaramid mi. Apa man namalpas ti kalay sayo ka ni Robert. Sorwam tumatan ti mangimaton iti negosyo tayo. Tapos si kanto ti mangimaton. Wanlatan, Mama. Agtong palaklatan iti amin ang pagayatan nyo. Tamok tumat lang ang awan maaramitan. Sige, panawan kayo pa'y. Mapana kon iti silet ko. Kaya't kon ti aginan. Mga kumanan ti paboritong akanta. Nadadaalan anamin pinsan ti arap-aap ko ngagbalin asingay. Gapumat lang ang kadagiti dadakal ko. May saaklangan na kandila. Ngayon inot na marunrunaw. Wano matayak na kuman. Tapno awanan tiliday ang mapaspasaran. Awanan ti sarserbe ti biyang ko. Kaputa na dadaalan ti harapap ko. Diyos ko. Sigala ko man ti makaamo kanya.
Patib karam ko matipakinakam ko. Diyos ko. Hello, Amanda. Kumusta kan? Apay nga itakalaan nga umawag. Pasensya ka no italang anak parik na akyani. Mabaling ka dingag sa arak ta. O sige, ibagam no sa dino ta umayak adagos. Sige, i-text ko kan ka ti address. Itikas na, makaumay ka. At dangamin na patag na ibagak. Kan ayabang madtan ni Sander. O sige. Nanay, kumpleto pa'y kadidag iti abasto tayo. Amangan mat numasapol nga grocery tayon. Adu pa'y dagiti abasto tayo, Barok. Di kagdanag, taibagak adagos no maibibusan. Nasayat nga rod nung kasta, nanay. Nasken nga min agumatang ti adagos kadag iti masapsapol dito'y balay. Iti kasta, saan tayo amatartaranta agumatang? Inton kalaat nga adasa nga ili tayo. Wen Barok, kaano laang mo't idi kinuyog nakanapan iti grocery. Iso asaan pa'y anaibos ti abasto tayo. Amanda, imbag ta napanunot mo ti mawag kanyak. Kasta unay ti danag mi kan ni Sander kan ka. Gaputa saan mi anakon kontak ti cellphone mo. Pasensya kayo no nagdanag kayo kanya, Yani. Zander, talaga nga min adyak inyop open ti cellphone ko. Anya ka di talaga tinapasamakan ka. Tapay akaslada na unag apang panunuta, Amanda. Ibagam laang no anya ti parikot mo. Iti kasta, matulungan da ka. Yani, Sander, pakawanan ta. Ngamnas kan ang pumanawa ko ni iti grupo tayo. Anya, Anya? ngam apay. Sayang matinarugyan tayo, Amanda. Makiasawa ako ni iti kabitan na panawan. Huh? Kapilitan ang pumanawak iti banda. Gaputan askan ngagtungpalak kadag iti datakal ko. Oh? Nagsakit na ito ang desisyon ko. Gaputara pa apo talaga tagbali na singar. Nadadahalan tara pa apo. Gaputa masapol ngagtungpalak kada mamagan pa pa. Ay, na yun. Anyan ti kasta sa saadam, Amanda. Patib ka rin ko matipakinakam mo gayam. Adda kami laang dito'y agagayam mo. Inton bigatan ti kalaysada Amanda kan Robert. Wan nga rod, ay na, nakaragragsakak. Gaputa ka maudyanan na, malpas matlangan ti problema ta iti negosyo. Apama na malpas ti kalaysada iti dua, masapula masursuro mata ni Amanda, no kasano nga imatunan na ti negosyo. Iti kasta, makainanaak maten. Kasta matlang timbagakan kwa na. Iso na lang, takasla mapilpilitan kagtungpal. Iti saan nga agbayag, mairuam tumot lang ti anak tayo ti negosyo. Ket no bilang ta masursuro nanton ti amin, ang mga no nalalaing to ni ti negosyo nga miti siya. Naragsa ka pa nagkalaysayo, Amanda. Robert. Congratulations kada kayo adwa. Agyaman kami, Tita Regina, Tito Arturo. Anya at tito, itatakamang kanti pamilyami, papa ko na matan kanyak. Gapot agasawa kayon kini Amanda nga anak mi. Pudno day ta, Robert, iho. Isungawagan na kami matan iti mamakan papa. Panawan kayo pa dito eh. Asikaswak lang ang dagiti gagayim ko. Talagang niya yung grande ti kalaysa ni Amanda kan ti asawa na. Nagpintas ti trahi di boda asuot ti gayam ta, Sander. Huwag nga rod. Pada na abak nang tinakiasawaan na. Isu at talaga nga grande ti kalaysada. Isu na lang. Tamadlaw at talaga asaan ang naragsak ti gayam ta. Talaga napilitan laang anak asawa. Gapo iti pagayatan dagiti datakkel na. Ay ni, isu day ta sumungan. Yani, Sander, nangan kayo ka din. Kay uwan, Amanda. Kinapudno na, agpakada kami batan. Iso na lang, tamabain kami nga umasidagan ka. Agawid kayo na dagos. Numabalin, dito kayo pa lang ang resepsyon. Kaduandak pa lang dito eh. Sige ah, daday tati ko nam. Ngam kasanong nagiti daduma pa abisitam. Adamat da Robert ang mga sikaso kadakwada. Iso nga awan parikot iti dayta, Sander.
Itatanan pasan ti kalaysata. Ditoyin balay mi ti pagnadam, Amanda, hani. Awan ti agbalin na parikot mo dito, eh. Gabuta maipaay amin na kasapulam. Oh, naunag mo tanday ta pa nagsanaay mo. Saan ka kadian naragsak? Ita tagasawatan. Saan? Gapot na saan ka ngay ayatan? Anya? Nabayagan nga agtagtagpalakan ka, Amanda. Kanayon naklatan a pagpabainan. Ngam ita tagasawatan. Saanan nga agbalin kanyak tikas tangar aramidam. Kat ita taasawa kan. Masapul nga agtungpal ka iti amin a pagayatak. Naawatam! Aday na. Naisimpa akong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti suot na amapan iti opisina. Ikabil ko langan iti kabinet. Tapno isuntulaangan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namat nga inlak ti drawer na. Anya tatili na unday ti at drawer. Kita man. Anya tagitoy. Aday ta. Naisimpa akong dagiti kawas ni Robert. Nalpas kumatan nga implantya ti isuot na amapan iti opisina. Ikabil ko laangan iti kabinet. Taison to laangan ti mangala iti isuot na. Nalipatan namot nga inlaki drawer na. Anya nga tatili na unday to at drawer. Kita akman. Anya dagitoy. Foil mat. Apay dagitoy ka foil. Agar aramat iti droga ni Robert. Nasken amamon da papakan mama daytoy. Amanda, honey. Naplansyam ka din ti uniform ko? Anya ti kayat asawan daytoy, Robert. Apay nga da maiparit nga agas iti drawer mo. Apay apakibibiyangan dagiti gamit ko, ha? Hoy, Amanda. Diyak kayat apakibiyangan dagiti gamit ko. Naawatam. Kano anyaman ti makitam. Di kalaangan agipulpulong kadagiti dadakan mo. No di mo kayat ti madaksan. Ala, isaganam kid din ti kaus kong aramatak. Tama pa na ko na iti opisina. Yani, makasarita kun ti kabarbaro abokalista tayo iti banda. Imbagak moten kan ko, ano? Asapaan na ti umay. Tapno makapag-practice tayo na sapsapa. Nasken ama surusuro na anaimbag dagiti kanta. Para iti sumaruno agig tayo. Nasayat nga rin no kasta, Sander. Ay, malagip ko man ang tigayim ta. Kumusta nga tamat ni Amanda? Nasayat nga tamat ti kasasad na ita? Dayta ti ditay mo. Gaputas sipod na kiasawa. Saan tamot na makitkita? Kan nagsukat mo iti cellphone number na. Amangan kit din no imparit ti asawa na makikuyog ka data. Daytamat lang tanday ti panunot ko. Sapay kumaa, tanasaya at lata ti kasasad na. Kumusta ti panagnaod mo di ti balay da Robert, Amanda? Nasaya at mat, mama. Maipapaay amin na kasapulak dito eh. Iso na lang ang ta sa anak ko ni arumrumol. Gapot ta saan mat akayat ni Robert ang makisinara kadagiti gagayam ko. Husto lang ti araramidan ti asawam. Lipatom kit din ti arapaap mong agbali na singer. Gaputa sana maibagay kan kadayta. Huwag gayam. Imayak, gaputa kayat ka ngay surot iti opisina. Saan ka diyan ay baga ni papam, amasapol nga dalam ti may papan iti negosyo tayo. Kayat ni papam nga ginana iti negosyo. Iso amasapol asikan ti sumukat kan kuana, amang imaton. Mamarihina, saan ang mabalin tiket yung mapasamak? Ane? Apay ba't, Robert, iho? Plano ti agyan iti Amerika. Gaputan nagdesisyon da mami kan daddy, ngagnagat ijay. Iswas murot kami matiti asawak. Alangan mat, ngagbati ti asawak ditoy. Anya? Angam kasanod ti negosyo mi. Awan mo't sabali amang imaton, no di ni Amanda. Parikot yu daytan na. Tinulungan da kayo lang arudan iti maluglog ang negosyo yo. Ita, parikot mi kadipay, no asino ti sumaruno amang imaton.
Masapul amapan kami ijay Amerika kang Amanda. Gaputa kasapulan da kami mat, dagiti dadakkel ko ijay. Anya ti kayak asawan ti imbagam itay kin ni Mama, Robert. Apay nga imbagam kan kuan amapanta iji Amerika. Apay nga desisyon kalatan adi mo man la ipakpakaam mo kanya. Gaputa mo, asaan mong tlaang akayat ti mapan ijay? Iswa siyaklatan ti nagdesisyon. Talaga adyak kayat ti mapan iji Amerika. Anya ngay kumati aramidak ijay. Saan amabalin ang panawaklatan da mamakan papa dito eh. Dayta kadila ang ti makagapo. Amangan matno kayat mula ang ti agsubli iti panagkanta. Iswa di mo kayat ti sumurot kanya iji Amerika. Amum Amanda, aklo na mong tigasat mo. Kan uray nuan niya pa'y ti mapaspasamak. Saan mo na matungpal ti arapaap mo nga agbalin asingar. Diyak man amukan ka. Maipaay kumat amin akasapulam. Dakkel matoy balay apagigiram. Ngam apay asaan ka anaragsak iti dinnak. Amom no anya ti makagapo. No apay asaanak anaragsak iti dannak, Robert. Iso asaanin anasken asaludsudan pa niya. Amangan numasakitan ka lang. No ibalikas kumanan ti kanayon kung ibagbagaken ka. Kumusta mo ti papan mo iti balay da Robert, Regina? Nakasaritam kadimot lang ni Amanda? Ay, Uday ta na panagsanay mo. Anya ka di tinagsaritaan nyo, iti ipapan mo iti ayan da Robert. naibagakon ka ni Amanda ti may papan, iti panangimaton na iti negosyo. Iso na laang tasaan ngayon manugot ni Robert iti kayat mo mapasamak. Anya? Taapay ka no? Gapot ang mapanda ka no ni Di Amerika iti kabita na panawan. Kasta timbaga ni Robert. Aniya. Kasano nga ron na ito yan? Sapay kayat kukuman ti aginana iti negosyo. Kat ti anak tan ti mangimaton iti negosyo ta. Sayang laang dagiti plano ta iti anak ta. Kung naklakit din o manugot ni Robert iti nagsasaritaan tayo, sakbay ti kalaysada kan ni Amanda. Ngamsan mo't gayam. Ha! Palpak tinagbalin a desisyon ta. Leo, saan ka di nga itatikunam nga iyo umay dagiti gagayam mo? Dagiti agnagan iti Yani kan Sander. Wala na. Madamdam laeng, sumangpet dan. Inawis ko ida dito balay. Tapno maamam mo yung ida. Isuda ka nila ang ti umay. Saan ka di nga dapay may sa akadwada? Diyan ay napintas a babae. Ni Amanda ti bagbagayo nana. Sana makaumay. Nakunanda Sander, asipod na kay asawa. Saan da ka numat na nakit-kita? Ay kastaya. Ay kunaklakit din no makaumay. Sapay kayat kumanan amang agtiboses na agkanta. Nagmayat ngamin ka ti panagkanta na. Naglamuyo titimek na. Pudnot ako na yun, nana. Ket sapay la ko ma, tayo ti may sangal daw. Makasaritan to man da Sander ti kayam da. Ket kaduadan ton inton sumaruno ay umayda ditoy. Ay na, nagmayak gayam at talaga da ito'y balayo-layo. Ha? Nagdakkel ka, nagpintas sa balay. Agyaman ak Sander. Nangisagana ni Nana Luisa iti pagsasangwan tayo. Urayan tayo langan dito'y salas. Leo, ada ko madamagat. Ngam saan ka agong ungot, Sige lang yan eh. Anya ka di dayta? Ada ka din kayan ayat mo? Apay ka di adam damagam day takan kwa na. Ada ka di pa nagustom kan kwa na, ha? Si Kamat Sander, tila ibagbagam. Gaputa nagdamagat, ag gusto akon adagos ka ni Leo. Da kayo talaga. Kinapod no na. Awan pa'y nobyak. Awan pa'y ngamin planok ang mga sawa. Sayang. Sapay agbagay kayo launay ka ni Amanda. Iso na laang tandan asawa na. No apay mat ngamin akas jay ti kababalin dagiti dadakkel na. Mata pobre da launay. Sa dino ti papanamaman ka. Apay nakapalas ka. Mapanak lang ang iti ayan dagiti dadakkel ko. Kat amangan no maturog ak ijay. Iso adi na kun urayan nga agawid inton rabi. Sigurado ka nga iti ayan da mamakan papam ti papanam?
Amangan mo't no makisinarak ka manan kadagiti gagayem mo a musikero. Wenno saan? Sa bali a lalaki ti kasinarak mo. Panagkunam kadikat maaramid ko timang sapul iti sabali a lalaki. Di kagdanag, Robert. Tauray saan ka nga ay ayatan. Jak tupulos maaramid timang lipot kan ka. Gapot ta ipagpagapok kadagiti dadakkel ko. Kastamutan iti pamilya. Sige, mapanakon. Dito yak pala ang barang agaliwaksay. Jak kayat tagis tambay iti balay da Robert. Gapot awan tumulat aramitak iti. Itaman laangan ang mapadasak ti umay dito'y bar. Kan padasak man kagin. Barang malipatak dagiti anyaman aparikot ko. Uray kong umasidag dito'y ti waiter. Tapno ma-order ko ti alak akayat ko. Agyaman kami unay ta nakapasyar kayo dito'y balay. Sander, Yani. Kanayunan nyo ti umay dito. Inukas ta nga awan ti gigyo. Tapno adala ta makasarsarita mi kanileo. Agyaman kami mat iti palang pasang bayo kada kami, Nana Luisa. Di kay agdanag, taumay kami tumanan dito eh. Wala na. Umay kaming tumanan dito'y kaniyani. Iti kasta. Maramanan mi manin tinaimas aluto yo. Ay na, agyaman ak unay. Gaputa magustuhan nyo gayam ti lutok para kada kayo. Alangarod na na. Agpakada kami matan. Amangan ngamin numarabyan kami pa iti panagawid mi. Urayan talabiitan ni Leo. Adala kamin kasarsarita na iti cellphone na. Kamabain mat no pumanaw talatan asaan ta nagpakada kan kwa na. Sige nga rod. No day tati ko nam. Boss Yani. Hello, Robert. Hello, mama. Adda ka di tati anak niyo? Ani? Awan dito'y ni Amanda. Apay ka ti. Anya? Katno ko na agitakan wa maturog iti Arabi. Sa dino nga rod tinapanan na. Ani, diyakam mo. Amangan mo't no nakisinarak ka nagiti sigod agagayim na. Iti kanito amadoktalak nga damading aramiden ti anak niyo. Agsaga na langan. Gaputa amangan, no di magustuhan ti aramidakan kwa na. Anya? Anya ko ma, ti aramidam iti anak mi. Kasano da ito yun, Arturo? Sa dino ti pagsapulan ta ka ni Amanda. Sapay rabiin. Ay, narigatan ti agmaniho. Oh, tsaka mo, no sa dino tinapnapanan ti anak mo. Papadalaangan iti balay dayani. Amangan mo't no adalaang ijay. Italaan nga nakaamirisak. No saan ta ko maapinilit ti anak ta anak ikalay sa ni Robert. Nalabit, saan ko mamatakas to iti aramid na ita. Abas talatan pumanaw. Tsaklakit di mapakawan ti bagik. No bilang tatatakas ang mapasamak iti anak ta. Sapay lang ko ma. Tatalaan iti ayan, dagiti gagayim na. Naimbaga rabiim yani. Kastamat ka na kayo, Madam Regina. Apay anak ka umay kayo dito'y balay mi? Adda ka di dito ni Amanda. Naku na ngamin di asawa na arimwar itay aldaw. Kataging ga ita, saan pa yan nagawawid? Pangasim ko mata ayabam ni Amanda. Kat ibagam nga aghawidan. Tauray na kami. Madanagan kami. Anya? Saan yung ama sa pulan ni Amanda? Kat no sipod na kiasawa, saan na nakisininarak kada kami? Gaputaan mo na nga agungat kayo kankwana, no makisinarak kada kami akakadwa na iti banda. Ay, di kay agdanag, madam. Awagak ti may sapay agayem mi. Tatulungan da kayo amang sapol kan ni Amanda. Hello, Robert. Hello, Mama Regina. Adda naawat ko a text manipod iti may sagayem ko. Adda kano ni Amanda iti may sabar. Anya? Kat nalaos kano ti bartak na. Anya? Ti awanan ba yung anak niyo? Anya lang ti makuna dagiti makamamo kanyak. Managbisyo ti babae ngayong kalaysak. Siya kung ti mapan magsukon kun kuanay ti bar. Uray saan kayong ngumay. Iyawid kun ni Amanda, iti balay. Robert, mabit lang. Pangasim tadi mo kumakabilan ti anak mi. Apaman amayawid mo. Waiter! Ikan lang man pa iti anak. Kaya ko pa iti uminom. Amanda. Waiter!
Unay kamatan. Nakababa inti kasta nakam. Tapay nga da ka dito ha. Imbaga ka di kan kasukunan nak dito Oy, Robert. Oren nagkalay sata. Awan karbangam amang iparit iti manakayat kong aramidan iti biag ko. Nabartak ka naman da. Isuadi mo amo dagiti bagbagan. Ala, may kan. Agawit ta. Ijay balay, ti pagsaritaan ta. Anay ko. Pinagkabil ka. Awanan ka iti bain. Kinunam amapan ka iti balay dagiti dadakkel. Ngam iti matgayam barti na panam. Saan mo kadi na panunot dagiti posible ama ko na dagiti tattao? Ama kaamam mo kada tayo. Anya ko madibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao? Nonya tipod no marikriknak. Sanda nga mo napilitan lang anak ikalay sakin ka. Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anay ko! Abay nga, gabi ka! Awanan ka iti bain. Kinunam amapan ka iti balay dagiti dadakkel mo. Ngam iti matgayam barti na panam. Saan mo kadi na panunot dagiti posible ama ko na dagiti tao amakam amo kada tayo? Ha? Anya ko madibibiyang ko kadakwada. Saan nga mo dagiti tao? Nonya tipod no marikriknak. Saan da nga mo anapilitan nakulaang anak ikalay sakin ka. Gapoy ti pagayatan dagiti dadakil ko. Anya kadi pa iti sapulam. Ha? Apay kadi asaan mo amaklon nga agasawa. Uray no anya pa iti aramidam. Nalpasan ti kalay sata. Kan uray no anya pa iti aramidam. Saan kan ang makasubli iti panagkanta? Gaputa saan aday tati maibagay kan ka. Naawatam. Gapoy ti aramid dagiti dadakil ko. Nadadala na nin pinsan darapap kong agbali na singar. Basa yun o abay nagbali na kakastoy. Basa yun! Sander, imawag kanyak ni Madam Regina. Kinunanaan na sa pulan da kanon ni Amanda. Katday jay, iniyawi din ti asawa na ijabalay da. Anya, no kasta. Iti bar tinapanan ni Amanda. Kasta nga rod. Nasdaawak nga rod, idi imbaga ti inana nga ijay kano ti nakakitaan kan kwa na ti asawa na. Eh dinto ta saan mat anaasam ni Amanda nga agbar. Uray idi agkakadwa tayo pay lang iti banda. Ay, anyan tinagbambanagan ti gayam ta, yani. Mabalin mat ko malata amakijoin, kasta nga adagig tayo. Nga oray saan akayak dagiti dadakkel kan ti asawa na. Nga mas pilyan na kit din ti agin inom. Amangan pa'y kit din masumok na ti daduma di tabisyo. Ay, sapay kumaa, tasan akas ti aramiden ti gayam ta sander. Ngamin, jakmat kayat amadadal ti biyag na. Gapula ang iti saan anatungpal nga rapaap na. Saan pa'y anala daw ti amin, para ka ni Amanda. Mabalin na pa'y nga ituloy ti arapaap nang agbalin na singer. No kayak mo, sarong karan ta ijibalay da. Apaman amalpas dagiti agsasaro no agig tayo. Alakit sige Igatangan tamatan iti paborito na amakan. Kan awisan tarumwar. Iti kasta, malipatan na ti anyaman a problema na. Arturo, nakasaganan ti makadi di kusina. Umay ka at tamangantan. Mangan kalatan, sanak pa'y mabisin. Itay pa'y amadla ko, akaslawan gaganay kayam. Naunag ti pampanunutam. Ay ka di ti parikot mo. Panagkunam, mapakawan nakpay nga ti anak ta, kadagiti amin ang nagbasulak ken kuana. Nalaos ti kinaagum ko iti kwarta. Gapo iti dayta. Pinilit ko ni Amanda ang makikalay sa akin ni Robert. Nga uray di namit ay ayaten. Tati kayat ko, may salbar ti maluglugi ang negosyo tayo. Ngamit ti makitkitak,
akasasaad ti anak tayo ta. Kuna kiti bagik, abinaybay ang talatakuman, asimurot kadagiti gagayem na iti banda. Total, awan mo't dakes nga isursuro dayani kan sander kan kuana. Saan lang nga si katinagbasol, Arturo? Uray siyak. Dakkel mo't lang tinagkuraka kiti anak ta. No kumata sinuportarak lang nga iti kayat nang agbali na singer. Saan kumaakas jay ita akanayon na amalidlitay. Nagdakkel tinagbalbaliwan ti anak ta. Saan akas iti sigod akanayon ang naragsak. Nang rona, no kadwana dagiti gagayim na iti banda. Nga mamati ak asaan analadaw ti amin. Mabalinta pa'y asolnitan dagiti nagkurkurangan ta iti anak ta. Sige laang yani, Sander. Mangan kayo, di kay agbabain. Tadamot tinakasagana amakan. Agyaman kami, madam. Agyaman kami, madam. Yani, balasag ko. Pakawanenda kami kuma. Tasana nasaya at ipanakisarita mi ka. Idinapan kami, ije balayo. Ay, awanan kanyak dayjay, madam. Lipatan tayon dagiti madi ang napasamak. Ay, wun gayam. Iso nga imay kami dito'y ayan yun. Tapno makigiddan kami kuma. No bilang tasarungkaran yun ni Amanda iti balay ti asawa na. Pudno day ta, madam. Kayak mimot na makita ti gayam mi. Nabayag nga minin asaan niya nakadkadwa. Sipod na kiasawa. Sige. Taibaga ka ni Arturo asumarungkar tayo. Iti ayan da Amanda. Ay na, kamaudyanan na. Makita tamat lang ang tigayim ta, Sander. Ayan yan. Kaslasaan mo ang nakikita ni Amanda iti nga pula tawon. Nalaos ti ili mo kan kwa na. Wala, tanay ruamak met nga minakanayon takad kadwa. Iso ang may kawak, idisanan asumursurot kadata itigig. Nagasat unay ti anak mi. Gaputakas kada kayo tinapili na agagayem. No bilang takayat ni Amanda ti agsubli iti banda, saan minalapdan? Suportaran mi kini Regina ti arapaap na nga agbali na singer. Ala, umunag tayo ni tabalay da Robert. Tapno makita yung matan ni Amanda. Leo, kanakan. Ano man ang ti customer ita iti restaurant mo? Wan nga rod, angkal. Dandan ni awan pa yun ti pagtugawan dagiti daduma a customer. Gapo iti kaaduda. Talagang asinsado ka na, kanakan. Asawa lang ang ti kurang. Tapno ang data, naragsak ka. Ni Uncle Matt. Day taman ti ibagana. Ulit-ulitak nga ibaga, Uncle. Awan pa'y planok ang mga asawa. Makauray day ta abanag. Hawan gayam. Planok ti manglukat iti baro a branch ti restaurant. Kayat yo kadi, ada kayo ti mangimaton? Ay, kaya't ko launay Total, awan mat unay aramidak. Kaya't agyaman na iti panagtalak mo kanya, iti day tabanag. Mamati ak namin iti kabaalan nyo, Uncle. Kat sigurado, nga dun to ti agbalin a customer, iti kabarbaro a branch ti restaurant. Apay nga tang nga awan ita ni Robert. Sigon iti babaunan da. Talon nga aldaw asana nagaw-awit. Makumikom nga tayo ti negosyo da. Adaytan ti seledda ka ni Amanda. Amanda, iha. Mabalin ka diti subrak. Adadayani kan Sander, ijay salas. Kailiw na ka kadon, makita. Amanda! Apay asaan asumugbat. Ilukat ko ba tiri daw? Amanda! Amanda! Anya tiraramidam! Anya day tay gamo! Droga! Nagmayat gayam tago sa riti droga, mama. Kaslata kay langit. Diyos ko! Apay nakastoy tiraramidam, iha! Apay nasurusurong ti agarama ti kasta! Oo, mapay ngagsangit kayo ngay, mama. Sana pa'y matanatay. Ay, nagmayata talaga, tirik na. Nagmayata. Yan mo na ita!
Masaya at dayta iti salunat mo. Tidak man takibyangan iti kayat kong aramidan. Manakibyan kayo launay. Ala, rumor kayo dito silad ko. Yak kayat di may istorba. Palaw! Anya ti kunam Regina? Agus usar ni Amanda iti may parit nga agas? Wala, Arturo. Nakita ka mismo ti anak ta. Dandalisan mo na makasarita iti limpyo gapot ang nakaaram at iti droga. Una yan tinagbambanagan ti gayam mi. Ay, mabalin ka di amapan kami laangin iti silad na, madam. Bagbagaan mi ti gayam mi. Barang dumngag kada kami. Ang daming maggayam, Mama Regina. Papa Arturo. Kadwayo pa'y gayam dagiti kagayam ni Amanda. Ibagam tipod no, Robert. Sika ka di tinang isuro kini Amanda nga agaramat iti droga. Kan asino day takaduam a babae. Hello? Awan bibiyang yo, no asino man ti kadwa ka babae. Tapno ibagak kada kayo. Saan kun ngay ayatan ti anak yo? Kan may isa? Diyak mo, no kasanwan na sursuro ti anak yo ti nagdroga? Una yan di kasta nga aramid mo, Robert. Ipagarop mi no ay ayatam ti anak mi. Tagayam, hawan ser-serbim nga asawa na. Hoy, bakit Regina? Awan ti karbangam nga agso kanyak iti kasta. Saan nak ngay ayatan ti anak mo? Isu adinak nga rod mapabasol, no sinublyak ti sigod akayan ayat ko. Diyakon pagtatakkunan ti anak yo. Isu amabalin yun nga iyawid. Anya? Kukwayon ti anak yo. Anya nga din ti plano yo, Madam Regina. Iawid yo ka din ni Amanda ijabalayo. Itatadan sa bali ang babae ni Robert. Kasta nga rod balasang ko. Saan mo't amabalin nga ipilit mi nga agdanada. Gaputapod no matiimbagana. Asaan mo't atalaga nga ay ayatan ni Amanda. Nakakaasim at tigayim ko. Panagkunak, na-depress. Gaputa talaga mat asaan na akayat ti makiasawa. Basol mi no apay akas diya tinagbanagan ti anak mi. No saan mi kumaapin ilit ang nakikalay sa ni Robert. Nalapit, saan kumamot ang nagbisyo. Kadita, di mi amuno niya ti aramidan mi ka ni Arturo. Ikararag tayo laangan. Asapay ko matagbaliw ti gayim ko. Palagipan tayo akanayon. Asaan anasaya at ti droga. Kat no saan nalata nga isardeng ti bisyo na. Mabalin siguro nga iparehab. Ay na, nagdakil magkaya man to'y napilim a location apang ipatakdaram iti baro a restaurant mo, Leo. Wala na. Talaga dito tinapilak ang location. Gaputan na pintas dito kanalawa. Talaga natawid mo tilaing day di amam iti negosyo. Sayang laang, gaputa saan nan ama imatangan day to'y abaligim, barok. Wen nga rod. Nga masiguradok. Naragsakan da papakan mama iti ayanda ita. Gaputasaan ko abinaybay ang tinegosyo nga impatawid da kanyak. Kan tinungpal ko dagiti amin na sursuro da kanyak, sipod kinaubing ko. Isungad dapay ang napasaya at ko tibiyag ko, nana. Adda tayon dito'y balay, iha. Ala, dumsaag tayon. Yagyo kanyak titulbak tilugan. Adda na patag apapanak. Sa dino ti papanam iha. No kayat mo, kuyugan da kalangan. Iti kasta, saan ka amarikatan nga agmaneho? Sanan, kabailak ti agawid asisyak. Basta iyawat yo kanyak titulbak tilugan. Yak kasapulan titulong yo. Sige nga, Rodiha. No day tati kunam. Ato'y titulbak. Awagan na kami lang kini mamam no kasapulam titulong mi. Anya ti kunam yani? Nagsinan da Amanda kan di asawa na? Kasta nga rod, Leo. Kasla ka ano lang di nagkalaysada. Ita, nagsinadan? Nagsinubyan nga min da Robert. Kanti sigod akaayan ayat na. Nakita mi pa'y nga rodya babae. Iso na lang ta. Nagdakkel tinagbaliwan ti gayim mi. Sana nakas iti sigod. Anya ti kahit mo asawan? Asaanan akas itisigod ni Amanda? Nasursuro nan ti agusar iti may parit nga agas. Kat dayta itati parikot da Madam Regina ken Sir Arturo. Nana Luisa, rumarak diit.
Kadwak dayani kan Sander. Sa dino ti papanan nyo, Barok. Adda ka di manan maangay agig da ita. Awan na. In kami lapasyaran ni Amanda. Ha? Ti kadikadwada ti dakdakamatong, Barok. Jay napintas a babae kan nalaingag kanta. Kasta nga rodana. Oray sa andak ton nga orayan, no bilang tamarabyanak nga agawid. At damat tulbak ko dito'y balay. O sige, mapana kon. O sige, Barok. Agan-anad ka iti panagmaneho. At iti merienda nga impaisaga na mi para kada kayo. Yani, ag merienda kayo laeng, di kayo babain. Agyaman kami, Sir Arturo. Aywan gayam. Ti may sakadwami ita. Iso ni Leo. Gayam mi matlaan ka ni Sander. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat kan ka, Barok. Kaya't nakano ang makita ni Amanda, sir. Iso a kinuuyog mi nga umay dito balayo. Kasta nga paiso, sir. Amok ti anak yo. Gapo ta inawis ko idaan naggig-idi iti kasangay ko. Kasta ka di. Maragsa ka na ka makamamukan ka, Leo. Iso na lang tawan ita dito'y ni Amanda. Kat saan mi nga amo no sa dino tinapanan na. Ay na, naimbag mo ta nakaawit kan Amanda iha. Kasta unay ti darag mi kan ni papaam. Gaputa rabi iuna yan. Kat ita kala sumangpad. Imbag langan tada ti makamamukan ka. Kat ison tinangimaneho iti kotse. Apay adi ka matagtagari. Nakalablab baga dagiti matama. Nagmayat tirit na. Kasla agtatapaw iti angin. Apay nakasto iti napasamakan kayo. Gapo, iti may parit nga agas. Arturo, apay akas jay matan ti anak ta. Saan matan na makasarita iti limpyo? Gapuday tayo ti panag-aramat na iti droga. Kasano nga ta nasursuro ti anak ta ti agdroga. Ni ka di Robert tinangisuro ken kuana. Anya itan ti aramiden ta. Diyak kayat amapukaw ni Amanda ti limbong ti panunot na. Anya day jay. Adda na nabtug iti seled ni Amanda. Gapu siguro iti may parit nga agas. Iso ang nagbalinakas jay ti anak ta. No kasanumat nga min na nasursuro ni Amanda ti agdroga. Ni nga ta Robert tinangisuro ken kuana. Anya day jay. Adda na nabtug iti seled ni Amanda. Wingag paiso. Mabit lang. Inakitaan ni Amanda. Arturo! Umay ka dito! Tulungan na kabangipan ka ni Amanda sa ospital! Arturo! Oh, Diyos ko, Amanda iha. Anya ka din tinapasamak kan ka. Rina! Anya tinapasamak? Amanda! Apay na nakadasay kahit sa swelo. Darasam! Ipanta ni sa ospital! Nana, nakitak iti kasinsin ko nga imay ditoy. Iso na lang ta saan ko ang nakasarita. Gapot agap apuramo ta na pimanaw. Anya ka no ti gagara na. Kan apay nga imbati na ti kaanakak amaladaga kada kayo. Imay nagpakpakaasi di kasinsin mo. Ano mabalin, ibati na pailaan ti maladaga ditoy. Awan ka nung ngamin paggatang da iti gatas. Kan babasit pa'y dagiti mo na nga anak da iti asawa na. Anya? Sino nga ron ti mangaywan iti maladaga? Ay katsyak napigsaak pa'y mo't. Iso nga awan parikot, nga uray no dito yan nga agnaed, dahito nakaayayo a maladaga. Oh, ada ita, kitaan Barok, kumarkarayo kan ka ni baby. Kasla kayat na nga ubam. Ha? Uwan nga paiso. Umay ka pailang, baby. Usak pailang ti mangubaken ka. Iti kasta, saan amarigata ni Lolam? Madam Regina, naamuak ka ni Yani. Ngainyag yun ni Amanda dito ospital. Iso nga imay kami adagos. Anya ka diti ko na ti doktor. Stable ka din ti gayam mi? Apa yan, madam? Agsangit kayo matan. Anya ka ditimbaga ti doktor kada kayo. Sigo ni ti doktor. Adda ka no heart failure ni Amanda. Kansan laday ta.
Ada ka no sakit na iti kidney. Gapo iti nalao sa panag-aramat na iti maiparit nga agas. Kidno bilang tabakaring. Posible amarikatan nga agsubli iti sigod. Gapo ta nakaaron ti sakit na iti kidney. Anya, nga maagasan pa'y matigayam eh. Saan ka di, madam? Diyos ko, pangaasim tadi mo kumapay alalaan ni Amanda. Ikanyo kumapay ti oras na tapno matungpal na pa'y. Dagiti arapaap na. Nasayat mo ta nakariing kan, friend. Amom ka di binambantayan da ka dito'y ospital aging ga makariing ka? Kasta ka di. Agyaman na unay ka na kayo, Yani. Oh, di mo pa ilang pilitan ti agsao. Mabannog ka lang gayong. Kaya't kung tiyagawin, irwarda ko nito ospital. Saan pa'y mabalin? Urayan tayo lang ti ibaga ti doktor. Kumusta ka naman, da? Pasensya ka na. No itak lang ang nakaumay. Awan gayam, kadwak ni Nana Luisa. Amanda, balasang ko. Patibkaram ko matipakinakam mo. Kan agkararag ka iti Diyos. Tapno agimbag ka adagos. Kamaudyanan na. Nayawid mimitlangan ni Amanda dito'y balay. Isu na lang tamasapol at taamamonitor ti doktor ti kasasad na. Isu nga umay dito iti amamumi a doktor. Naimbaglangan ta dam amuyo a doktor, sir. Iti kasta, saanan amarigatan ni Amanda nga ipanyo akanayon iti ospital. Naimbaglangan taadda kayo agagayam ni Amanda. Leo Barok. Isu na lang tamas daawak. Ha? Anya ti pakasdaawan niyo, sir? Sigun iti istorya mi di damo nga imay ka dito'y balay. Namamum lang ti anak mi. Idi naawis ida ang naggig iti kasangay mo. Day tatiag peso, sir. Kat, ibagak day to'y kada kayo. Sipod nakitak ni Amanda. Kan nangag ko ti boses na. Naidumduman tirik na kankwa na. Diyak amo no apay. Aging ga naamuak anak ikalay sa gaya man ti anak yo. Ngam saan lata na pukaw ti marikriknak para kankwa na. Kat, ad-ad dapay itan. Tanakitak manen. Ay, nusyak. Diyaka mo ti marikriknak ita, Barok. Maragsa ka na, gaputasan nyo a binaybayan ni Amanda. At da kayo lata agagayim na. Isu na lang tamakunkonsensya. Tano saan ko pinilit ang nakikalay sa kini Robert. Saan kuma akastoy ti kasasaad na ita. Nangag ko itay ti saritaan nyo iti ama ni Amanda. Udno ka di ti imbagam, Leo. Nga ad dapay akimaro ti marikrik nam kankwana. Itatamakit kita kan makadkadwamon. Wala na. Agayata kon kini Amanda. Awan ba't dakas na no agayat kan kankwana. Kinapudno na. Kayat ko launay ni Amanda para kan ka. Malaksid na pintas. Nalaingag kanta. Kan madlaw anasingpad. Saan da ka di alapdan no bilang tagdato na kankwana? Nga oray no, kastan ti kasasaad na. Saan, Barok? Saan ka alapdan? Imbilang kan kaspudpud nung anak ko. Iso anoan niya ti makaparagsakan ka. Suportarat ka. Ipariknam ti panagayat mo ken ni Amanda. Amanda, da kami pailangan kini Nana Luisa ti kadwamita, eh? Rimwar ngamin da mamakan papam. Tapno gatangan da dagiti agas a kasapulam. Saan la day ta? At apay ni baby a kadwami. Nagpintas mata ni baby. Makaayo. Kuma, naadda anak mat iti anak. Saan na bali, ha? Mabalin mo mat nga ibilang anak ni baby. Iso nga gawam tiyak paimbag, ha? Iti kasta, maubam mat ni baby. Leo, apay anak anos ka amang bambantay kanya.
Idinto tanabiit tapay laang anagamam mo. Gaputa. Taan niya. Gaputay ayatan ka, Amanda. Nga oray kastoy di kasasaad ko. Nga oray amom asaan ako nga agbayan. Amanda. Masapol nga aklunan tayo ti kinapudno. Tunggal tao. Dumtang ti oras ti ipupusay na. Aklunak, Leo. Idida mo ang nakita ka. Idida kami tinagtukar iti kasangay mo. Addan na'y dumdumaarik na para kan ka. Iso na lang. Tanapilitan na anak ikalay sa akin ni Robert. Gapo iti pagayatan damamakan papa. Ngam saan ka nalipatan. Inton dumakal ni baby. Yam amo nagtakan ko na ha. Kuma, masursuro ng tumatag kantakan at gitara. Kat isunton ti mangituloy, itinadadaal nga arapaap ko. Nga agbalin asingal. Friend, malagip mo ka di day takanta? One friend, dayta ti paboritok akanta, sipod iti. Malagip ko nga ron idi agkakadwa tayo pa'y kadasandar iti banda. Dayta ti kanayon mo atuktukaran. Kabayatan ti panagururay dagiti dadduma kakadwa tayo para iti rehearsal. Kan naku nang pa'y aday ta akanta ti imo na nasurusurom atukaran iti gitara. Gaputa, idol mo ti singer na. Juan, ni Corita, paggugusto unay dagiti kantana, gaputa nagmamayat dagiti mensahe na. Iso na lang, kasaan kun amatumpal ti arapaap ko, nga agbalin akas kan ko na. Gaputa kas to'y matan ti kasasaad ko. Adan sakit ko iti kidney, gapu iti nalaos a bisyo. Saan ka mapukawan iti namnaman? Agimbag ka pa'y. Kumararag tayo laang iti Diyos. At damat labasol ko. No apay kastoy tinagbanaga. Mabalin ko lahat damat kumaidi nga intuloy ti agkanta. Ti agbanda. Iso na lang. Tadyak na labanan ti depression. Anariknak iti day di agundangway. Gura kan sakit tinakam kinagari iti kaungkak. Iso ana panunot ko ti agusar iti maipalit nga akas. Sinayang ko ti oras kan guntaway ngentad ti Diyos kanya. Kabayatan anapig sa akpay. Saan ko nga inkapil iti puso kan panunot ko ti mensahe na ita paborito kakanta. Iso nga ita, kastoy tinapasama kanya. Amin tayo. Kat adda pagbiddutan na, friend. Kan may saan pa'y anala daw ti amin para kan ka? Isong agawam ti agpaimbag. Itigas na, matungpal mo pa'y dagiti arapaap mo. Ma'am Regina, Sir Arturo, amuyo ka din ti damag maipapan iti sigod nga asawa ni Amanda? Anya ka di ti damag may papan kini Robert. Sigon iti TV. Natiliw ka nung. Duada iti kadendon na babae. Agar aramat da kan iti droga, kan aglaklako da pay. Isumat lagayam anagado ti kwarta ni Robert. Aniya. Kunak tupay kat. Talaga nga damadi nga aramid ay siya Robert. Nalapit nga iso ti makagapo. No apay anasorsoro ni Amanda tinagaramat iti maiparit nga agas. Gaputada la tayo duldulin ni Robert at droga. Ije balayda. Amanda, iha. Agring kan. Masapol ang mangan kan. Iti kasta, makatumad ka kadagiti agas mo. Amanda. Ay, Diyos ko. Saan samutan nga umang angas ti anak ko? Amanda, iha. Pangasim. Agring ka. Arturo! Yani! Sander! Umay kayo kuma dito, oy! Saanin nga umang angas ni Amanda! Amanda, gayam ko. Apaya pinanawan na kami matan. Saan ka di nga agsubli ka pa iti grupo tayo?
Tapno ang kakadwa tayo manan kada sandal. Ngam kasano pa yung mapasamak na ita-ita, tapinanawan na kami. Amanda, iha. Pagkawanin na kumakadagiti nagkurkurangakan ka. Pagkawanin na no saan ka sinuportaran ni di arapa mo. Pakawanan na kumamit, Amanda. Dakkel ti basol ko ken ka. Kaputa pinilit ka, anak ikalay sa iti lalaki, asaan mo mat nga ayatan. Ipatpatig na ka unay kini mamam, iha. Uray aglabas pa iti manawan. Santo Apolos nga agbaliw ti panagayat ko ken ka, Amanda. Sayang, gaputa santa man lana ikan iti gundaway. Tapno may parignata ti ayat tayo ti tunggal maysa. Ngam ikarik, tungpalag ti imbilin mo kanyak. Ngayam amukan to kini baby, kabayatan ti panagdakkel na. Ipangag kunto dagiti kantam ken kuana. Iti kasta, makasurusuro mat nga agkanta akas ken ka. Amanda, saan da kanto amalipatan gayam? Kanayon da kanto lata amalaglagip kaniyani. Kan ituloy milakta ti grupo tayo, anarugyan tayo. Iti kasta, at dalata pakalaglagipan ni kan ka. Itatanalpasan ti tabon na di Amanda. Agawid kami matan, madam. Or-orayan ako ni Sandra Ijalugan. Umay na kayong tumanan pa siyaran, no saan kami abisi. Agyaman ak unay, iti ado atulong niyo kada kami. Yani, nang runa unay iti anak mi. Nagsaya at kayo unay agagayam ti anak ko. Saan lang amin agayam ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. No di kat kabsat. Saan ang nagbalin alapod ti estado ti biyag ti tunggal maysa kada kami. Aywan gayam, sakbay nga agawid kami. Adala ko makayat ko nga iyawat kada kayo, madam. Anya da ita? Adto'y madam. Dahito iti USB ni Amanda. Adda amin di talagi ti kanta nga insurat na idi si bibiyag pay. Anya? Agsursurat iti kanta ni Amanda. Agam kasano ana i-record dagiti ko na makanta na. Adda ngamin basit a recording studio mi, ma'am. Katunggal adda may surat na kanta, ijay mi nga i-record. Kinapudno na. Plano na nga i-release dagiti insurat na kanta. Tapno laang matungpal dagiti arapaap na. Isu na laang, tay di mapan kami kumaidya Manila. Tapno ipasa na itigayim ming agtrab-trabaho iti sikat a recording studio. Isumatan ti panagkalaysada ni Robert. Impadulin na kanyak dayta a USB, sakbay anatay. Kat imbilin na nga iyawat ko kano kada kayo. Iti kasta, malaglagip tayo lata. Nga uray awanan dito'y lubong. Leo, saan ka di nga itati death anniversary day di Amanda? Wanana, kinapudno na. Imawag kanyak itay ni Madam Regina. Mapantayo kano itinakaitan naman ni Amanda. Tayintay sumarongkar. Ay, dukas ta nga rod. Ayabamon di ka anakam. Iti kasta, agsukatan sakbay a pumanaw tayo. Adda ngamin iti silid na nga aggit-gitara. Wanana. Eli, anak! Agpalas kan! At napapanan tayo kadalolam! Ay na, nagalisto gaya man ti panaglabas ti Aldaw. Pito gaya man atawan apim musay day di Amanda. Un nga rod, Nana Luisa. Malagip ko lakat nga rod, idag kakadwa kami pa'y. Talaga nakaragragsak tayo iti grupo. Daddy, iso ka ditis istoryaam kanyak? Jay napintas a babae ang naka-display tila dawan na iji balay? Iso ka din ni Mami Amanda? Ay na, mami ti awag mo ka ni Amanda, Ellie? Wan madam. Kanayon na ngamin na makitkita tila dawan day di Amanda. Ang naka-display ijay salas ti balay mi. Wan Regina, kataging gadi makal. Mami ko na nalatan, tugal makitkita na tila dawan day di Amanda.
Amanda, sapay la ko matanaragsak ka iti sadi naman ngayan mo ita. Gaputan na tong paltibilin mo. Amom ka di? Anas sa mga kanta ka naggitara ni Ellie? Isuanuan hiyaman ti arapaap mo, Eli apok, aramidam, at da kami lang kini Lolam Regina amang suportakan ka. Ibilang dakan kas pudpudno nga apo ko mi. Thank you, Lolo Arturo. Kat inton dumakalak, kayap ko mati agbalin a singer, akas ka ni Mami Amanda.